皆さんおはようございます。今朝の礼拝を今から始めたいと思います。心を静めてひととき、黙祷を持って礼拝を始めたいと思います。じゃあ黙祷いたしましょう。196番、祈り物事。本当に私たちはいつも何か起こってきますけども、私たちは一つ一つ神様に、委ねて神様に、その解決を与えてくださるように神様に追い求めていきたいと思います。じゃあ196番賛美いたしましょう。はい。祈れ物事になままならず、胸に憂いの雲を閉ざすとき、祈れよし道は暗くあるとも、祈れすべてを主の手に委ねて、祈れ心を沈めて神の胸はいかにと知りうるまでは、祈れよし道は暗くあるとも、祈れすべてを主の手に委ねて、祈れ己のことよりむしろ人と取りなす身となるまでは、祈れよし道は暗くあるとも、祈れすべてを主の手に委ねて、祈りに技は必ずなると信じて感謝をなしうるまでは、祈れよし道は暗くあるとも、祈れすべてを主の手に委ねて。アーメン。本当に私たちはすべてを神の御手に委ねていくときに、神様が最善に導いてくださるということを私たちクリスチャンは体験していると思いますね。ですから続けて私たちは委ねて、進んでいきたいと思いますね。じゃあ購読本の16番をじゃあ読みとしましょうか。購読本の16番は、詩編の42編ですね。Salmo 42。詩編の42編をじゃあお読みいたしましょう。購読本の16番。新聖歌の840ページにありますけど、じゃあお読みいたしましょう。神よ、鹿が谷川を慕いあえぐように、我が魂もあなたを慕いあえぐ。我が魂は乾いているように神を慕い、生ける神を慕う。いつ私は行って神の御顔を見ることができるのか。人々がひねもす私に向かって、お前の神はどこにいるのかと言い続ける間は、
私の涙は昼も夜も私の食物であった。私はかつて祭りを守る多くの人と共に群れをなしていき、喜びと感謝の歌を持って彼らを神の家に導いた。今これらのことを思い起こして我が魂を注ぎ出すのである。我が魂よ、何故うなだれるのか。何故私のうちに思い乱れるのか。我が魂は私のうちにうなだれる。それで私はヨルダンの地から、またヘルモンから、ミザルの山からあなたを思い起こす。あなたの大滝の響きによって淵々呼び答え、あなたの波、あなたの大波はことごとく私の上を越えていった。昼には主はその慈しみを施し、夜にはその歌、すなわち我が命の神に捧げる祈りが私と共にある。我が魂を何故うなだれるのか、何故私のうちに思い乱れるのか、神を待ち望め。私はなお我が助け、我が神なる主を褒めたたえるであろう。アーメン。アーメン。じゃあ、ご一緒に主の祈りをいたしたいと思います。じゃあ、主の祈りをいたしましょうね。天に増します我らの父よ、願わくは皆をあがめさせたまえ、御国を来たらせたまえ、御心の天になるごとく地にもなさせたまえ、我らの日常の糧を今日も与えたまえ、我らに罪を犯す者を我らに許すごとく、我らの罪を許したまえ、我らを試みに合わせず悪より救い出したまえ、国と力と栄とは限りなく汝のものなればなり。アーメン。じゃあ今朝の礼拝のために、じゃあ恵美子先生に祈っていただきましょう。お願いします。愛しまする天のお父様、過ぎました1週間の旅路、見てのうちに守ってくださり、今日こうして主の日に愛する兄弟姉妹と共に御前に集い、あなたを礼拝するこの時を備えていただいたことを心から感謝いたします。御前に集って今日もあなたの御言葉に聞き入ることができるお恵みの座を感謝いたします。今日もこうしていつもご奉仕くださるグレジストン先生をお迎えして、あなたの御声を聞かせていただけるこの恵みの座を感謝いたします。どうぞ御言葉をち開くれば光を放ち、愚かなものを里からしむとありますように、あなたの御声を聞かせてください。今日一日のこの礼拝をおしは豊かに祝してくださることを、世の中は混沌としていろんな問題が起こっていますけれども、この中で私たちが静まって神でいらっしゃるあなたに礼拝できる恵みを感謝いたします。どうぞこの時を祝福してください。続いて持たれるポーの集いのためにも全てを備えて、一人でも多くの魂が共に集って皆を崇めるものとさせてください。全てを御手にお委ねし、感謝して尊いイエス様の皆によってお祈りいたします。アーメン。じゃあ、ヘブル人への手紙の11章の6節をじゃあアリス姉妹に読んでいただきましょう。ヘブル人への手紙の11章の、6節をじゃあ読んでいただきましょうね。11章です。
ですね。はい、6節。信仰について、信仰について語ってくださいますけど、グライソン先生が11章の6節を読んでいただきましょう。お願いします。信仰がなくては神に喜ばれることはできません。神に近づく者は神がおられることと神を求める者には報いてくださる方であることを信じなければならないのです。アーメン。アーメン。今日も、グライソン先生が来てくださって私たちのためにこうして、メッセージをしてくださることを心から感謝いたします。今日は信仰についてのメッセージですけど、今日は相馬姉妹は都合で来れませんでしたけども、こうしていつもこうしてグライソン先生はこのあけぼの教会のために尽くしてくださっていることをこれから感謝いたします。じゃあメッセージをお聞きいたしましょう。Graça e paz da parte de Deus e de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, e que Deus fale ao nosso coração pela sua palavra. 神様のこの救い主イエス様によって恵みと、祝福が一人一人に与えられることを願い、また御言葉が私たちの一人一人に語ってくださることを願い、じゃあメッセージを送りたいと思います。Amados, o capítulo 11 de Hebreus é conhecido como a galeria da fé. この、ヘブルの11章は信仰のある一人一人の多くの人のことを書かれています。Ali utiliza exemplos de figuras bíblicas para encorajar os fiéis a perseverar, confiando que não se vê, o que não se vê. ここに書いておられるのはこの模範的な信仰の人たちのいろいろな信仰の人たちが、ここに並べられて、私たちが、続けて神に寄りすがり、見えないものを固く信じることができるように信者に励ましの言葉を与えてくださっています。Afirma que a fé é indispensável para agradar a Deus. 信仰は私たちに、これは、必要なものであるということをここで書かれているのです。Isso é indo além do conhecimento intelectual. それは、この、私たちのそうですね、いろいろの私たちの考えでなく、それなくてはならないことをここに表しているんです。Para incluir a convicção absoluta da sua existência e a confiança de que Ele recompensa aqueles que confiam nele, que o buscam. この信仰あるものは、この神が いますということを、神がいますということを信じ、そして求める者にその報いを与えてくださるということを、信じることです。Amados, sem essa confiança sincera, é impossível ter um relacionamento genuíno, verdadeiro com Deus. こういうした信仰がなくては、この神との、本当の交わりができないと信じます。Nós cremos que Deus existe. 神様があるということを信じるって言いますか？ E esta é a convicção que nos une aqui em adoração, em louvor a Deus. その神が本当に生きて与えておられるということを信じることの家に、こうして神にこの崇めるこの機会が与えられているのです。Deus existe. Talvez você jamais tivesse dúvidas a esse respeito. 神はいますことということに私たちはそういうこと確信をみんな持ってるんじゃないかと思います。Talvez você já tenha passado pelas suas crises. 私たちはひどい体験を、通っているかもしれません。 Amados, mas a pergunta mais importante que temos que responder é: que implicações
a existência de Deus tem na minha vida? 一番私たちが考えるべきことは、この神が生きておられるということについて、私たちにのその生涯にどんなふうに関わっておるかということです。Que implicações a existência de Deus tem na minha existência, em meus relacionamentos, no meu dia a dia? 私たちの人間関係に対して、私たちの生涯に対してどんな関係をこの生きた神様が私たちに関わっているでしょうか。 Que Deus existe, todos nós já assumimos, mas qual é a sua relevância em nossa vida? 神はいますことは私たちは信じてますけど、その生きた神様がどんなに私たちにの生き方に変えているでしょうかと。 Qual é o seu impacto em nossa existência? 私たちのこの神様が私たちに存在し、どういうことを私たちに、どういうところを変えているでしょうか。 Isso de algum modo me afeta ou eu sigo vivendo como se Deus não existisse? 私たちその神様がそこに存在しておりながら、私たちは何を変えていってるでしょうか。それとも私たちは生涯普通に生きていってるでしょうか。 Sobre a existência de Deus, os teólogos fazem distinções entre ateísmo teórico e ateísmo prático. この、神学者たちはこの神を信じなくて信じないということについて、頭だけの考え、またその日々に実現することについて関わっているのです。 O ateísmo teórico diz quando uma pessoa diz Deus não existe. 神を信じない者は頭で、神を信じないと言いますけど、神様はもう、神様は生きていないと、神は信じないということを言います。 Mas o ateísmo prático, alguém diz Deus existe, mas vive a sua vida como se ele não existisse. ある人は、神を信じると言いながらも、その日々の生活には何も神がいないというような態度を持っていく人たちです。 Se Deus existe, é importante, é urgente que eu compreenda, conheça e entenda a realidade da sua participação e presença na minha vida. 神がいますということを信じるならば、私たちの日々の生活に神様がここに生きて働いておられるということにならないと何もならないのです。 Não somente a sua participação na minha vida, mas na minha história, na minha família e no meu lar. ただその神様がこの、歴史的に働いているということだけでなく、私たちのその家庭の中、私たちの生き方の中、私たちのこの、日常生活の中に関わっていないとならないのです。 Se Deus existe, amados, eu quero ir a fundo à realidade dessa existência, conhecer profundamente a Deus. 神が、いますならば、私たちはもっともっとこの神のことについてもっと知り、もっと深い関係を持つべきじゃないでしょうか。 Conhecer e amar a Deus de todo o meu coração. 神を知り、また本当に心から神を愛する心を必要じゃないでしょうか。 Lá em Lucas capítulo 10, versículo 27 a 29, está escrito: Ame ao Senhor, o seu Deus, com todo o seu coração, com toda a sua alma, com todas as suas forças e com todo o seu entendimento. このルカの10章の27節に書いてあることはですね、ここに、あなた心を尽くし、精神を尽くし、力を尽くし、思いを尽くして
主なるあなたの神を愛せよとここに書いてます。 Eu não sei qual que foi a sua experiência quando você recebeu a Cristo como seu Salvador. イエス様を受け入れ心に受け入れた時にどんな体験をしたか私は知りません。 Quando eu aceitei a Cristo como meu Salvador e Senhor, eu comecei a estudar a Bíblia. 私がイエス様を心に受け入れた時に私は聖書を学ぶようになったのです。 Amava estar na igreja com os amados irmãos. 私は教会によって愛する兄弟たちと出会うことを私は、愛するようになったのです。 Eu levantava às 5 horas da manhã para estudar a Bíblia com a ABU, é a Aliança Bíblica Universitária, e depois eu ir para o trabalho. 5時に起きてその大学生たちと一緒に聖書の学びをしてそれから仕事場に進んでいきました。 Se Deus existe, tudo mais é secundário. 神が存在するならば生きておられるならば他のことは第二になってくるのです。 A teologia diz Deus único e necessário, tudo mais é contingente. 神学的に考えると神は必要だな方であって他のものはみんなその第二番になることです。 Amados, nós como cristãos nessa situação somos tão privilegiados. 私たちはこのクリスチャンとして素晴らしい特権を預かっているのです。 Primeiro, que Deus quer se relacionar comigo, Deus quer se relacionar conosco. まず第一番に神は私たちの交わりをその関係を持ちたいことです。 Eu quero me relacionar com Deus porque Ele também busca esse relacionamento comigo na pessoa do seu Filho amado, Jesus Cristo. 私たちもこの神との関係を持ちたいと思うのにイエス様にを通して私たちはこの関係を求めていくべきじゃないでしょうか。 E o Verbo se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça, de verdade. Jesus Cristo habitou entre nós, veio fazer a sua tenda no nosso meio. この生きた言葉がこの私たちと共に歩んでそして私たちと共に住んでくださったことを聖書に記されています。 Amados, sabemos que também todas as religiões partem do princípio que Deus existe. どんな宗教でも神はおられるということを信じて宗教が現れてくるんです。 Contudo, a maioria está buscando vários caminhos para chegar até Deus. でもいろいろ宗教はいろいろの道を進んでそして神を求めていくのです。 Mas nós cristãos cremos que Deus existe e que Ele veio a nós na pessoa do seu Filho Jesus Cristo e propôs um caminho de relacionamento e intimidade com Ele em amor. 私たちも神はいますと信じてそして私たちはこのイエス様によってこの私たちがこういう素晴らしい道愛の道を進んでいくことを得させてくださるということを信じています。 E Jesus diz: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. 御言葉を言うのはイエス様は、私が道でありまた命であり真理である。そして父なる神に近づくのはその道は私を通して父なる神に近づくことができると書いています。 Ele não diz um caminho, ele diz o caminho. E esse caminho é Ele. ただ一つの道というんでなくその道しかないということイエスが道であるということを御言葉書かれているのです。 Você sinceramente deseja e busca um relacionamento de intimidade com Deus? 本当に心からこの神様との親しい交わりを求めているでしょうか。 E há uma promessa no Salmo 25, versículo 14: A intimidade do Senhor é para aqueles que o temem, os quais Ele dará a conhecer a sua aliança.
そうですね。主の親しみは主を恐れる者のためにあり、主はその契約を彼らに知らせると書いてます。 Primeiro, nós conhecemos a Deus pela Sua palavra. まず第一番に神様の御言葉を通して私たちは神を知ることができるのです。E há essa orientação em João capítulo 5, versículo 39. Examinais as Escrituras, porque vós cuidais ter nela a vida eterna. E são elas que testificam de mim. この、ヨハネの5章の、39節に書いてることですけど、ここに、39節ですね。ここに、すみません。私を使わされた方の御心を私に与えてくださったものを私が一人も失わず終わりの日によみがえらせることであると書いてます。 Isso, é a palavra dele, que testifica dele, diz que ela é viva, ela é eficaz e é útil para o ensino e para a correção. この私たちに与えてくださった神の御心、神の御言葉は私たちを本当に、戒めを与え、私たちに神の御心を私たちに伝えてくださることです。 Mas a palavra de Deus também me ensina sobre o caráter de Deus, sobre a vontade de Deus e sobre os valores e princípios do reino de Deus. 神の御言葉は神のこのそうですね、性格のことを、また神の御心を、またこの、神の国のいろいろなその、教えを、私たちに伝えてくださっているのです。 A palavra de Deus é Deus falando comigo, mas também uma outra orientação de Deus que é sobre a oração, é quando eu respondo aquilo que Deus está falando comigo. 私たちが神の御言葉を聞くときに、神の御言葉は私たち一人一人の心に、語ってくださるんです。そしてその答えとしては、私たちは祈りを神様に捧げることができるのです。 Amados, a oração é uma das marcas daqueles que querem ter um relacionamento com Deus. 祈りはその神様との関係を持ちたいという一つの印です。 A oração é de fundamental importância para aqueles que anseiam um relacionamento com Deus. 祈りは本当に祈るなくては神様とのその交わりと関係を持つことができないのです。 Diz o Salmo, assim como as corças anseia por água, como terra seca precisa da chuva, meu coração tem sede de ti, Rei meu e Deus meu. このそうですね、動物が神をこの、水によって満たされるように、私たちは上渇きを持って神を求めるべきじゃないかということを、知恵にも書かれていることです。 Na oração nós falamos com Deus. 祈るときに私は神様と語り合います。 Na oração nós derramamos a nossa alma no altar de Deus. 私たちは神様の御前に私の魂を捧げていきます。 Na oração o Espírito Santo nos capacita para entendermos e ouvir o que Deus tem para nós. 祈りの中で聖霊様が私たちに何を望んでいるかということを示してくださいます。 Diz Dietrich Bonhoeffer, somos privilegiados em Deus, não apenas porque nos deu a sua palavra, mas também pelo fato de nos emprestar os seus ouvidos. ここにこの、Dietrich Bonhoeffer. ボンホフェルという方が言われたことは、私たちはこの神によってその特権が与えられているのは、この神の御言葉を与えられるだけでなく、私たちにその耳を傾けてくださるということです。 Que verdade preciosas! 本当に素晴らしい言葉ですね。 Deus ouve as nossas orações e nem afasta de nós a sua preciosa graça. 私たちの祈りを聞いてくださいまして、恵みを遠ざかせてくださらないのです。 A oração na Bíblia tem um lugar primordial,
como está escrito lá em 1 Tessalonicenses 5, de 17 a 18. Estejam sempre alegres, orem sempre e sejam agradecidos a Deus por todas as ocasiões. Isto é o que Deus quer de você por estar unido com Cristo Jesus. この祈りとは素晴らしい特権だと信じます。テサロニケ第一の手紙の5章の16節から18節まではこうですね。いつも喜んでなさい、絶えず祈りなさい、すべてのことに感謝しなさいということを、主にあってそういうことができるということを約束が与えられています。 Lá no texto de Lucas 18, Jesus relata, né, e diz uma parábola sobre o dever de orar sempre e sem esmorecer. ルカの18章では、いつも祈って絶えず祈ってもうどこまでも祈り続けなさいということを教えてくださっています。 Jesus orava sempre, que nem os seus discípulos podiam acompanhar em oração, sobretudo nos momentos mais difíceis. イエス様はいつも祈っておられた。弟子たちもそれに、同じようにすることができなかった。でもどんな難しいとことってもイエス様はいつも祈りによって神に近づいてました。 Jesus é o nosso exemplo, e as orações de Jesus eram intensas e maravilhosas, que revelam uma intimidade profunda com o Pai. イエス様はいつも私たちの模範であって、深いこの神との交わり、この祈りを神様にどんなに親しいかということを表せています。 E seus discípulos, vendo isso, um dia pediram: Senhor, ensina-nos a orar. そのイエス様の祈りの態度を見て、私たちにもその祈ることを教えてくださいと弟子たちはイエス様に頼んだのです。 A oração que Jesus ensinou não pode ser recebida por nós como uma orientação sobre o que orar. この私たちイエス様がこの主の祈りを教えてくださったのは何を祈るべきかということを教えているのではないのです。 Porque Jesus não disse: vocês orarão isto, vocês orarão assim. Não é sobre o que orar, mas sobre como orar. 何を祈るかということでなく、どんなにして祈るべきかということをイエス様は教えてようとしてたんじゃないでしょうか。 A oração do Pai Nosso não foi repetida em nenhum ponto da Bíblia. この、主の祈りはこの他の場所ではもういつも、この祈りは書かれてないのです。 Jesus, que fez tantas orações, nunca a repetiu. イエス様はいつも祈っていましたけど、同じ祈りをしてたのでないのです。 A igreja iniciante, que orou muitas vezes, e temos registro dessas orações no livro dos Atos dos Apóstolos, jamais repetiu essa oração. この使徒行伝にも書いてますけど、この主の祈りを祈ったということは書かれてません。 O apóstolo Paulo, que orava pelas igrejas constantemente, não repetiu essa oração. 使徒パウロもこの主の祈りをそういう祈りをしたということを書かれていません。 O que tudo indica é que todos entenderam, compreenderam o que se tratava. すべての人はこの主の祈りに対してどういう態度を持つべきかということをみんな教えられてたと思います。 Não é o que você tem que orar. Não é um modelo de palavras, mas um modelo do coração. その言葉のモデルでなく、その心からのその祈りだと信じます。 Não é o que dizer,
mas como nós devemos nos apresentar diante do Senhor. 何を神の前に言葉を並べるかっていうことでなく、私たちの心からのどういう捧げ物をすべきかっていう態度じゃないでしょうか。 Não são as nossas palavras, mas sim a nossa alma, o nosso coração e mente. ただ私たちの言葉だけでなく、私たちの心からの魂の、また私たちの考えを神様に注ぐということです。 Sabe por quê? Porque o nosso Senhor falou a um povo que me honra com os lábios, mas o seu coração está longe de mim. というのは、その言葉によっていい言葉を言いますけども、その心は神から遠ざかってるっていうことをイエス様は言われました。 E ele afirma que em vão me adoram. そして本当にその人たちの賛美と崇めは何もならないということを言われています。 Quando eu entendo essa oração, é mais um como do que um que. この主の祈りのことを考えるときに、どんなようにどんな心で祈るべきかということを教えて、何を言葉を並べるかということでないかと思います。 É mais sobre quem eu sou do que aquilo que digo. 私がどんな方であるかっていう、ただ言葉だけでないということを教えてるんじゃないでしょうか。 É mais sobre a qualidade do meu relacionamento com Deus do que a precisão das minhas palavras. 私たちのこの主との深い交わり、どんな関係を持っているかっていうことが大事であって、ただ言葉だけでないんじゃないか。 São lições maravilhosas, saltam aos nossos olhos. Não é sobre o que orar, mas sobre como eu devo orar. 何を祈るべきかっていうよりも、私たちはどんな心で祈るべきかっていうことを教えてるんじゃないでしょうか。 Vamos derramar a nossa alma, o nosso coração no altar de Deus e aquilo que nós somos, como aquele republicano, como aquele que orava, falava: Senhor, eu não sou como aquele fulano de tal, eu dou dízimo, faço isso, faço aquilo. E Deus falou: ó, isso aí já saiu glorificado, honrado pelos homens. Aquele outro não conseguia nem levantar a sua cabeça e falar: Senhor, você é propício a mim. Ele se derramou, ele se mostrou que ele era diante de Deus. 聖書に書かれている2人の人が祈ってある人は、この、そうですね、律法学者ですか、この祈って自分は11件祈願をするし、こういう技をする、いいことを並べて、そしてそれで祈りを終わった。ある人は、そうですね、もう自分は悪いこと罪人で本当に憐れんでください、罪を許してくださいと心から自分をそのままを投げ出した、その祈りが聞かれたのです。 Que Deus nos ajude e nos capacite pelo seu Espírito Santo como realmente devemos orar. そして神様が私たちにどういう心で祈るべきかということを聖霊様が私たちに教えてくださること。 E aí Jesus passou a ensinar os seus discípulos como eles deveriam orar. イエス様は弟子たちにどんな心で祈るべきかということを教えてくださったのです。 No próximo domingo nós vamos ver mais a respeito desse conteúdo. E que tanto você como eu vamos derramar a nossa alma, o nosso espírito, vamos estar na presença do Senhor, porque muitas vezes a nossa oração é só pedir, mas deixar Deus trabalhar. Mas primeiro você ler a palavra de Deus, é Deus falando com você. Segundo, você vai responder no altar de Deus aquilo que Deus falou e aquilo que Ele requer de você.
私たちがただ神により頼んでお願いする、ね、これも、ね、してください、あれもしてくださいっていう前に、神の御言葉を聞いて、そして神様に委ねて、その御言葉にお答えとして祈りを捧げ、私たちは全てを神の御手に委ねていきたいと思います。E se como orar, quando eu estava fazendo seminário, e eu fui numa reunião de oração numa igreja lá em Campinas, e aí teve um momento de oração, e aí todos oraram, mas teve uma senhora lá que orou, que eu fiquei assim com vergonha, porque ela tinha uma intimidade tão grande com Deus, que eu falei, como que pode? Falei, Senhor, me ensina como eu devo orar. 私がこのどういう心で祈るべきかということについてカンピナスである女性が祈っておられた。そして親しい神との交わりの祈りをして捧げていた。その時に私はその祈りを聞いた時に、私にもこういう祈りを教えてくださいと神に頼んだのです。アメン。アーメン。アーメン。じゃあもう、一つ、賛美しましょうか。325番を賛美しましょうか。はい。325番。本当に私たちは祈るということについて今日も語ってくださいましたけど、私たちは神により頼んで、本当に全てを神に、委ねて、交わりを持ってですね、まず第一番に神の御言葉を聞き、それに私たちはお答えしていくべきじゃないかと、それを教えられてお返しします。325番を賛美しましょう。主にすがる我に悩みはなし、十字架の身元に荷を下ろせば、歌いつつ歩まん、ハレルヤハレルヤ、歌いつつ歩まん、この世の旅路を、恐れは変わりて祈りとなり、嘆きは変わりて歌となりぬ、歌いつつ歩まん、ハレルヤハレルヤ、歌いつつ歩まん、この世の旅路を、主は愛と優しく我と語り、乏しき時には満たしたも、歌いつつ歩まん、ハレルヤハレルヤ、歌いつつ歩まん、この世の旅路を、主の御約束に変わりはなし、身元に行くまで支えたまわん、使いつつ歩まん、ハレルヤハレルヤ、歌いつつ歩まん、この世の旅路を。アーメン。神様感謝いたします。今朝もこうして御言葉を
聞き、私たちがただ言葉を並べて、祈ることでなく、心からあなたを追い求め、神様、あなたとの深い交わりをもっともっとすることを得させてくださることをお願いいたします。本当に祈りの足りないもので本当に許してくださることをお願いいたします。また教えてください。私たちに祈ることを教えてくださることをお願いいたします。本当にこの混沌たる状態、世の中は本当に乱れ、罪に陥っています。そして私たちも誘惑に囲まれ、私たちは弱いものですから、どうぞ力をあなたがいつも注いでくださることをお願いいたします。助けてください、神様。あなたの御心のままに歩むことができますように、どうぞあなたの力を注いでくださることをお願いいたします。感謝します。今日グラディストン先生のメッセージを心から感謝いたします。どうぞこのグラディストン先生、また瀬山姉妹、また家族を一人一人を祝して、あなたの尊い御言葉を伝えていくことができますように恵んでくださることをお願いいたします。感謝し、すべてを御手に捧げ、イエス様の皆によってお祈りいたします。アーメン。アーメン。じゃあ、起立をいたしまして、63番を賛美し、祝祷を受けたしたいと思います。63番を賛美し、書位の63番ですね。父御子御霊の御神に時はに耐えせす見栄えあれ見栄えあれアーメン。主イエスキリストの恵みと神の愛と聖霊の交わりとがあなた方一同と共にあるように。アーメン。アーメン。アーメン。